Tere hommikust! On olnud jälle väike paus. Suvi. Aga minu sõnum täna hommikuna on see, et ma kuulasin inimest, kelle nimi on Robin Sharma. Tema on teinud väga palju videokoolitusi, ta on kirjutanud edukaid raamatuid. Viimases raamatus Munk, kes müüs maha oma Ferrari, kirjutas ta seda, et selleks kulub 30 päeva, et teha midagi järjepidevalt nii, et see jääks sulle, kuidas ma ütlen sulle, see jääks sinule sisse, et sa teeksid seda automaatselt iga päev, iga hommiku. Ja siis on tänaseks jõudnud teadus nii kaugele, et võib-olla see on hoopis 66 päeva. Kuid miks mina selle video täna teen? Mis on siis selle video mõte? On see, et küsimus ei ole mitte, kas see on 30 või 66. Mõlemad numbrid on õiged. Küsimus on selles, mida sina tahad. Kuidas sina tahad? Ja kas sina oled suuteline iga jumala päev seda jätkama? Nüüd kujuta ette, kui aastas on 360 plus päeva, aga sa võtad sealt väikse osa. Olgu see siis see 66 päeva. Ja sa teed midagi head. Sa teed midagi enda, ise enda jaoks. Selle jaoks, mitte sellepärast, et ma pean, vaid selle jaoks, et ma tahan. Ja selle jaoks, et sa tahad midagi enda juures paremaks muuta. Sa tahad midagi teha veel paremini. Olgu see üks kõik, mis tahes. Olgu see, et sa ärkad hommikul varem. Olgu see, et sa teed iga hommikul võimlemisi. Olgu see, et sa teed iga hommikul näiteks oma rituaale. Kuid mõtle, kas sina oleksid suuteline? No kui sa tõesti tahaksid. Kas sina oleksid tõesti suuteline iga hommiku tegema 66 päeva midagi selle jaoks, et terve sinu elu muutuks paremaks, läheks paremuse poole. Kas sa oleksid suuteline minema sinna poole? Kas sa tahaks seda teha? See ei ole lihtne. Ma ütlen sulle, see ei ole lihtne, aga mis siis, kui sa tegelikult ka tahaksid? Kui sa tõesti ka suudaksid? Kas see oleks seda väärt? Milline oleks sinu elu kvaliteet peale seda? See on, ma võin teile ausalt ja siiralt öelda, palun. Minu esimesed katsumused olid kella 5 ärkamised. Iga jumala hommik kell 5. Teate, mis juhtus? Siia silme alla tekkisid kotid. Sinikad. See oli, ma nägin välja nagu zombi. See oli päris jube. Teate, mis juhtus peale ühte kuud? Fantast. Ma tahtsin hommikul vara ärgata, sest see oli nii mõnus. See oli tõesti hea. Siis see ei katki. Siis ma enam ei ärganud. Siis ma proovisin uuesti. Siis ma jälle ei ärganud. Küsimus ei ole, kas see õnnestub esimesel või teisel või kolmandal või neljandal korral. Võib-olla see võtab sul aastaid. Võib-olla mitu aastat. Aga mis siis kui? Ära mõtle nii, et sa oled, mina ei taha ärgata kell 5. Jaa, sa ei pea ärkama kell 5. Aga mis siis, kui sa võtad mingisuguse lihtsa rutiini enda jaoks? Mingi hea rutiini. Kas või selle, et iga hommikul minna oma peegli äärde,
peegli ette, vaadata endale silma ja öelda, et aitäh sulle, sa oled ilus. Tänane päev saab olema ilus. Sa oled seda kõike väärt. Naerata. Esimesed päevad sa ei usu seda. Võib-olla usud. Võib-olla usud seda kohe. Võib-olla sa määrad sinna hoopis teise asja. Aga proovi. Alusta väikestest rutiinidest. Ja tee seda iga päev. Ja võib-olla iga päev, üks kord sa jõuad nii kaugele, et sul saab ka täis 66 päeva. Ja siis sa mõtled, sellest ma enam ei loobu. Minu jaoks on see hommiku võimlemine. Ma ei loobu sellest ükskõik kus, ükskõik millal ma olen. Sest see on nii hea. Sest see on minu jaoks see nauding, mida ma ootan hommikust, mitte mida ma pean igal hommikul. Ma loodan, et sellest videost oli sulle kasu. Ma loodan, et sa saad siit midagi jagada. Jaga seda videot, kommenteeri ja ma soovin sulle, et ka sina oleksid... Et kui hommik on nii armas. Ma soovin, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrkturundajaks. Sest et see on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest. Tervele maailmale. Vaata kui ilus. Mina tänan.